Paw shaˉ meh shaˉ yaˇ paˍ, eˬ caˇ meh shaˉ yaˇ lo, laˇ leh chaw haˉ hpaˇ te caˍ ce, haˉ hpaˇ te caˍ yaˇ nu style law chi ve, a naˍ cawˇ te leh tawˇ geh maˇ miˬ caˇ tuˬ a shu hk'a yaˇ, awˬ paˇ awˬ chawˇ te leh a ceh viˇ viˇ te leh miˬ caˇ tuˬ ngaw, te laˬ heh mehˍ. Awˬ nu style te laˬ heh interesting. Shaˍ liˇ chi hk'e te leh, a viˉ paw ma yaˇ paˍ, yaˇ paˍ uiˍ iˍ ma ehˉ hawˇ ve, paw ma meh ma ehˉ hawˇ ve eˬ caˇ, te laˬ heh, eˬ caˇ hawˇ ve yoˬ haˍ, eˬ shi hawˇ ve, interesting mehˍ, interesting.